Nah, ci tumbén mai ka kerampian. Tumbén mai. Pang kuda ngayah dini? Pang cepok. Oh, cepok adi kéné lima kéné. Cepok. Cepok, matur. Ini Jero Mangku, lanang istri malinggih, Ida Betara ngadeg di ajeng, daripada semeton sareng sami, cekupang limané. Pang sing lek ati jak penabuh itu. Seken ni ci ulemin mai ngaturang ayah. Duang barung ci sayagan gamelan. Matur, iraga kéngkén beneh matur kén semeton sareng sami ané ada di Bandung. Ring semeton sané wénten ring jero siaran langsung, ring medsos sané sampun menyaksikan pang bisa matur, pang nawang sor singgih, pang nawang tata titi, tata basa, pang seken ci matur. Lek atiné jak panglingsir itu, wénten panglingsir para mangku, para ajeg, para suryan titiang, ratu Seniman, titiang. Seniman, sanggar, PKK khusus mabalih ci ngantosang ci pang bisa ci matur. Cakupang lima, tarik napas, ngrastiti. Yén sing ci mai sing mungkin punyel TPA itu. Ci ngranang. Kanya lekai ci joh uling mengui itu.